A finales de enero de 1959, 9 estudiantes de la Universidad Politécnica de Ural, en Rusia, se reunieron en la ciudad de Ivdel para iniciar una expedición en las montañas Urales. El grupo estaba liderado por Igor Dyatlov, quien era un muy experimentado excursionista con apenas 23 años de edad y ya había realizado varias expediciones similares en el pasado con pleno éxito. Lamentablemente, ninguno de los 9 estudiantes podrían imaginarse que serían los protagonistas de uno de los misterios más extraños y sin resolver que aún hasta la fecha de haber subido este video sigue siendo tema de debate entre los expertos. Este es el caso del Paso Dyatlov en Siberia. ¿Te gustan los misterios y las historias emocionantes? Este canal tiene todo lo que buscas. Suscríbete y dale like a nuestros videos para sumergirte en casos reales e intrigantes que te mantendrán al borde de tu asiento. Únete a nuestra comunidad apasionada por los misterios y ayúdanos a crecer compartiendo nuestros videos con tus amigos y familiares. Te esperamos. Esta excursión tenía como objetivo alcanzar la cima del monte Otorten, una montaña de 1182 metros de altura. El grupo estaba formado por 8 hombres y 2 mujeres, todos ellos jóvenes y apasionados por la aventura. Habían planeado cuidadosamente su ruta, preparado su equipo y llevado consigo todo lo que necesitaban para sobrevivir en las duras condiciones de las montañas Urales. El 27 de enero, el grupo partió de la aldea de Visay, dejando atrás a Yuri Yefinovich, quien era el 10º integrante del grupo, quien por haber sufrido una lesión no pudo continuar con el grupo, siendo este el último en ver a todo el grupo con vida. El resto de los jóvenes avanzaron hacia las montañas. Durante los primeros días de la expedición, todo parecía ir bien. Los excursionistas avanzaron a través de la nieve profunda, levantando sus tiendas de campaña cada noche y consumiendo sus provisiones tal como lo planeado. Sin embargo, a medida que se acercaban a la montaña Otorten, las condiciones climáticas empeoraron. El viento y la nieve dificultaron el avance del grupo, y varios de los miembros comenzaron a sufrir de congelamiento. A pesar de las dificultades, los excursionistas continuaron avanzando, llegando a la ladera de la montaña Otorten el 31 de enero. Allí el grupo decidió acampar en la ladera del monte, donde prepararon su último campamento antes de intentar alcanzar la cima al día siguiente. Pero este fue el último día en el que se tuvo noticias de ellos. Se había acordado de antemano que Dyatlov enviaría un telegrama a su club deportivo en la universidad cuando el grupo regresara a Visay. Se esperaba que esto sucediera el 12 de febrero, pero transcurrió este día sin haber recibido ningún mensaje. No hubo reacción, ya que los retrasos de unos pocos días eran comunes en tales expediciones. Solo después de transcurridos varios días, sin noticias, los familiares exigieron una operación de salvamento que obligó a las autoridades de la universidad a organizar grupos de rescates el 20 de febrero. Los grupos estaban compuestos al principio por estudiantes voluntarios y profesores. Poco después se abrió una investigación de manera oficial por el fiscal de Ivdel. La policía y la fuerza del ejército se involucraron con aviones y helicópteros desde el día 23, uniéndose a las operaciones de rescate. El 26 de febrero, los investigadores encontraron el campamento abandonado en las laderas de la montaña. La tienda estaba muy dañada,
con cortes pequeños y grandes que se hicieron desde adentro. Un rastro de huellas descendía hacia el borde de los bosques cercanos, pero después de 500 metros estaban cubiertas de nieve en el borde del bosque. Bajo un voluminoso y viejo pino, los buscadores encontraron los restos de una hoguera junto con los dos primeros cadáveres, los de Yuri Krivonichenko y Yuri Doroshenko, descalzos, vestidos solo con su ropa interior y tumbados boca arriba. El examen ocular mostró que las ramas bajas del árbol donde fueron localizados estaban rotas. En el dorso de sus antebrazos y cara se observaron abrasiones, presumiblemente provocadas en el intento de estos de trepar al árbol. Este extremo fue confirmado al hallarse sangre y trozos de piel en el tronco del árbol. Entre los pinos y el campamento, los equipos encontraron 3 cadáveres más, los de Igor Dyatlov, Zinaida Kolmogorova y Rosten Slobodin. Fueron localizados a intervalos separados de 300, 480 y 630 metros desde el árbol. Igor Dyatlov, también tendido de espaldas, ambos brazos sobre el pecho, de acuerdo a las fotografías de las autopsias. Otras versiones afirman que Dyatlov tenía una rama del árbol agarrada en una mano a modo de defensa. A 480 metros del pino fue localizado Rosten Slobodin. Caído boca abajo, tenía abrasiones en la cara y entumecimientos en la región frontal. El cuerpo más cercano a la tienda fue el de Zinaida Kolmogorova, cuyo cuerpo estaba tumbado en posición lateral y mostraba abrasiones en la cara y manos, y evidencia de congelación. Según sus poses, los 3 estaban tratando de regresar al campamento cuando la muerte los sorprendió. A diferencia de los 2 primeros, los fallecidos de este grupo estaban mejor vestidos, pero igualmente descalzos. La búsqueda de los otros 4 excursionistas se prolongó durante más de 2 meses. Fueron encontrados por fin el 4 de mayo, bajo 4 metros de nieve, en el arroyo de un barranco en el interior del bosque, y cerca de un refugio improvisado a unos 75 metros del árbol donde fueron localizados los 2 primeros cadáveres. Lyudmila Dubinina fue localizada de rodillas apoyando su pecho en una roca. El agua corría por su cara, las cuencas de los ojos estaban vacías y la lengua ausente. Semyon Solotaryov fue encontrado en el barranco, también con las cuencas de los ojos vacías. Los cuerpos de Alexandre Kolovator y Nikolai Briknol se encontraron juntos, abrazados uno a la espalda del otro. Los 4 se hallaban mejor vestidos que el resto de sus compañeros, incluso portando calzados algunos de ellos. Uno de los detalles más misteriosos de este caso es la presencia de niveles inusuales de radiación en algunos de los objetos encontrados en las escenas. Se encontró que la ropa de algunos excursionistas tenían altos niveles de radiación, lo que sugiere que pudieron haber estado expuestos a algún tipo de fuente de radiación. Incluso se ha especulado que la causa de la muerte de los excursionistas pudo haber sido causada por la alta exposición a niveles de radiación. Además, en algunas teorías de conspiraciones, se ha sugerido que los excursionistas se encontraron con algún tipo de experimento militar secreto que resultó en la muerte de los excursionistas. En la época en que ocurrieron los hechos, el área donde ocurrió el incidente estaba bajo la jurisdicción del ejército soviético, y se ha especulado que el ejército pudo haber estado llevando a cabo pruebas secretas en la zona. Otro de los aspectos preocupantes sobre este caso es la ausencia de signos de lucha en la escena del crimen. A pesar de las lesiones mortales encontradas en algunos de los cuerpos, no se encontraron signos de lucha en la escena. Esto sugiere que los excursionistas no se defendieron de un ataque, sino que huyeron de algo de manera repentina y sorprendente. Esto ha llevado a especulaciones de que los excursionistas pudieron haber sido atacados por algo o alguien que no pudieron ver o entender.
Algunas de las teorías más populares sugieren que los excursionistas pudieron haber sido atacados por un animal salvaje, como un oso, pero lo que no se explica es por qué no se encontraron ningún otro tipo de huellas más que las de ellos. Otro de los detalles más extraños sobre este caso es que los investigadores encontraron una cruz hecha de ramitas y colocada en el suelo cerca del lugar donde encontraron uno de los cuerpos. La cruz tenía 9 ramitas verticales y 3 ramitas horizontales. La presencia de esta cruz ha llevado a algunas teorías especulativas y algunos también han sugerido que la cruz podría haber sido colocada allí por algún tipo de fuerza sobrenatural. Sin embargo, es importante tener en cuenta que la cruz encontrada en la escena del crimen no proporciona ninguna explicación clara a los hechos. No hay certeza sobre quién colocó la cruz en aquella escena y no hay evidencias concretas que respalden estas teorías y no se le ha encontrado ninguna explicación definitiva a la presencia de esta cruz en la escena del crimen. Es posible que nunca se sepa quién la colocó o qué la colocó allí y cuál fue el motivo. El caso del Paso de Dyatlov es uno de los misterios más inquietantes e intrigantes del siglo XX. La muerte de 9 excursionistas en las montañas Urales en 1959 sigue siendo un enigma sin resolver, y los detalles macabros y desconcertantes del caso han llevado a la especulación y teorías conspirativas durante décadas. Desde la misteriosa cortada de la tienda de campaña desde adentro, hasta las lesiones mortales encontradas en algunos de los cuerpos, sin contar los altos niveles de radiación y lo sospechosamente extraño de la escena. A pesar de décadas de investigación y especulación, aún no se ha encontrado una respuesta clara y definitiva al misterio del Paso de Dyatlov. El caso sigue siendo una fascinante y desconcertante pieza de la historia moderna y probablemente seguirá siendo objeto de especulación y debate en el futuro. Si te gustó el video, suscríbete, es gratis. No olvides dejarnos tu like y compartirlo con tus seres queridos. Eso nos ayudaría muchísimo. Y recuerda, puedes enviarnos tus relatos a nuestro correo y con gusto lo narraremos aquí en el canal para ti. Y sí, claro que te pondremos como autor del mismo.